Chaidh mo bhràthair dhan bhùthaidh son suiteis a cheannach. Agus bha an rathad mòr seo a-muigh agus dh'fhaodadh na càraichean a dhol cho luath 's a thogradh iad. Chan eil traffic an seo uair sam bith, agus 's e rathad cho fada a th' ann 's chan eil solais ann. Chan eil dòigh sam bith 's am bi traffic ann. Bha e mar bhruadar, thàinig helicopters, bha poilis air feadh an àite agus a Dhia, dè tha mi a' dol a dh'fhaicinn? Cuideigin air a phronnadh, no chan eil fhios agad dè tha romhad. Cha robh aon choltas air tuilleadh. Bha aghaidh air achd eagalach mòr. An oidhche ud bha e a' sileadh fala gu math dona na bhroinn agus shaoil iad gur e sin e. Ach mar a thachair, cha do bhris e cnàmh, 's dh'fhàg e an ospadal an ceann 10 làithean. B' e a sheacaid a shàbhail e, oir bha e cho tiugh, is math gun robh an latha cho fuar.